Qimmera ima qinuttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutugarsipanna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Illunnguaqarpoq taqqamani. Aluu. Aluu. Tassa Issittormiuaqqat aallartippoq. Ullumikkut Maali marluinnaavugut. Kisianni Kaju takujumaarparsi. Kaju ulapinnikuugami. Ja. Ikani, ikaneerannguaq. Kaju illunnguussaliornikuugami. Nivalluni. Taava. Taqqamani iluaniilaarunarlunilu. Uanga una kisianni ilaanngitsoortunga. Kisianni Kaju aasiit ulapinnermut utaqqisinnaannginnami. Illunnguussaliorsimalluni. Immaqa meeqqat aamma taamatut illunnguussaliornikuupput. Ilaa. Uagut naneerutilersuisarnikuuvugut. Iluani. Taakku naneerutit ilaa qanormaa ateqarpat? 84. 84 lys. Aamma titartakkamik takusaqalaarumaarpugut. Taava 44-kkuupput ilaa. Ja, suu. Sammisassagut. Suu. Taava Maali ilissi illunnguussalioraangassi. Angisoorujussuusarpa? Ilaannikkut eqqaamasarpara, nå, allarujussuaq eqqaariataarpara. Taamani Inussiviup eqqaani apummik ilusilersuisoqarmat. Aap, arsaattarfimmi. Ja. Taava sisoortarfiliorsimagamik qummukariarluni taava sisusinnaalluni. Taava taamatupajaaq sananiarnikuugatta. Kisianni sunaaffa imaakkami kussineq apussuarnik ulikkaarami. Taava sunaaffa kussineq ataani illunnguussaliornikuulluta ammut sisorniarluta sisortarfeeraliarniarlugu. Imaat. Ikaartarfeeraqarami taava ammaannartoq. Taava illunnguusorujussuaqariasaarluta. Oi. Taava imaalluta maani sinitta. Ikaartarfeerannguup ataaniikkatta taava ilaa illunnguusarput allillu. Angisoorujussuartut misiginarseriasaarluni. Kisianni tukkusussaagama anaanaavani oqariartoratta silami sinissinnaavugut. Illunnguussalioratta angisoorujussuaq. Imaalluni naamik issippoq, nillerpoq, silami sinittoqaqqusaanngilaq. Ulorianarpoq. Imaalluta aja. Silami sinikkusuut. Qipinassarlugit. Meeraalluta. Uffa sila nillertoq ilaa. Ilaa. Taava aja. Aqaguani ullaaq atuariartortussaalluta takuleriallaratsigu aputaajaasoq aputit peersimagaat. Aja. Ilaa sinissimasuugutta. Taamaattumik anaana oqarpoq, ulorianarpoq, ulorianarsinnaavoq. Imaalluta kaa anaanat ilumoorpoq. Ala. Kisianni takulaassavarput Kajup. Kajup illunnguussaliaa. Hii. Oj. Kajupajuk ila. Ila. Kajup pikkori. Uagut, uanga aamma sanasarnikuuvugut. Taama naneruusserlugu. Qaammaqqut ila avannaani aamma taaginnaavittaarama ukiukkut. Taava illunnguusaq iserniarutta paanngorluta imaluunniit palloqqalluta. Taava nikorfasinnaanata immaqa issialaarsinnaavugut imatut. Imaluunniit. Ila. Inissaqaqqatalaarluta. Marlooqqatarsinnaalluta. Kisianni tassa nuanneq apuseriluni taamatut. Ila. Aneerujoorluni. Kikkummita ukioq manna apuserippat illunnguusaliorlutik? Ila, immaqaliaat isiginnaartut ilaat meeqqat illunnguusaliornikut. Ila. Kajup nuannarissagaluarpaa ila takullugu. Ila. Immaqa. Ila. Ja. Nå, tassa aamma oqarnittut ullumikkut. Aap. Gitte og Karsten. Taakku takunnassuagut. Qaa? Karsten, una tusaalaariaruk. Ja. Gitte, tusaalaaruk. Kaa. Kaa. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Karsten! Blokkimi najugaqarpoq femte salimi pikani kammaginerpaasara. Ilumoqqinnaq Gitte. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Gitte! Illunnguami kissoqqaliapput tuli. Qaapalaannga. Karsten aappillertipparma. Oppimi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maani pullut. Stiffe Bobby Bassi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Alunnguit! Alukkut! Tikilluaritsilu Karsten Gittellu allagarsiiviannut. Imminullu tikilluaqqorusuppunga. Isiginnaartitseqatigalu. Gitte! Ilumut qujanaq, qujanaq, qujanarsuaq. Tassa uanga Karstenilu allagarsiivimmiippugut. Maanilu sumilluunniit aperisoqarsinnaavoq. Hov, Musti aggerpoq. Aluu, Musti. Alunnguaq Musti. Assaa ila qasorpasingaravit? Allaanngilatit qitsummik pisaritinnikoq? Naamik, qitsummik pisariartitsinnginnama unnuaruni eqqumaaruloruma qulit tungaanut. Uangami eqqumaaruloornikuuvunga aamma unnuap qeqqata tungaanut. Ja, uangami eqqumaarujussuarnikuuvunga unnuaq tamaat. Ha, saperparsi. Ja, sakkitsi. Sooq innaannannginnavit sinillutillu? Uangaluunniit talera tuniniarsinnaagaluarpara sinikkusuinnarlunga halv timeinnarluunniit. Nå, ingerlaqqittariaqarpunga. Ajukallarsiassi. Ai, qappalai. Ai. Kisami. Ai, takuliu, takus, bye. Bye, Musti. Bye bye, Musti. Biilerlutit silinnerniaqinak. Nå, atuaasartoq ikiinnarpara. Ups. Okay, apeqqullu aajuna. Hej, suna ajornerpava? Taava Piitsuulluni imaluunniit Tusilartuulluni? Okay, qanormaami una? Taava Piitsuugaanni taava. Taava isigisinnaanngillat. Nå ja, taava Tusilartuugaanni tusaasaqarsinnaanngillat. Aap, taava paasiniagassarput tassaavoq sorleq ajornerusoq Tusilarluni imaluunniit Tappiilluni. Aap, ilumut. Uani ajunngilaat sorleq toqqassaniarlugu. Ilumoortumik. Ilumoorpit, Paapi? Tappiikkusunneruit imaluunniit Tusilarlutit? Tusilarlunga, qanorluunniit. Tappitsuugaanni takuneqarsinnaanngillit perniaraanni taava suna tamaat liipinngorlugu. Tappiilluni ajornerujorujorujuuvoq. Kisianni pilersuut taava tusaasinnaanngilatit. Qitissinnaanallu. Aa, ila uffami Gitte. Taava immaqa. Aap. Tappitsoorsinnaavunga. Aap, taava tappitsuugama imminut takusinnaanngikkuma soqutiginnavianngilara liipernissara. Patsiveeruppunga. Patsiveeruppunga. Aap, uanga aamma Gitte. Immaqami misilitaqalaarutta. Aap. Gitte takuuk. Ukua ateriakkit. Ja. Taava misilissavara Tusilarluni qanoq innersoq. Taava misilissavara Tappitsuullunga. Okay. Kisianni ikiulaarallat. Aha. Hov, ikiorsinnaaviuk atillugit? Ja, soorunami. Ila, Gitte, allaanngilatit nivigarujussuaq ateqqallugit taakkua. Suna? Allaanngilatit nivigarujussuaq. Qanoq? Allaanngilatit. Aa, naamik, chimpansi assiginerunarpat. Qanoq? Oqarpunga chimpansi. Aa, una tusaalaat tusartaat. Ilumoortumik. Gitte, qaaniirit, ingerlavugut. Qanoq? Qaani ingerlavugut! Ai, Carsten, ingerlavugut. Hello, Steffen! Hej. Suniarpit? Steffen? Illit tappitsuussagaluarpit Tusilarlutilluunniit? Atoqqaassagaluaruit? Aluu, Steffen! Haluu, Gitte. Suna? Oqaannarpunga, haluu, Gitte. Qanoq-a? Immaqa uanga tappiikkusunneruvunga. Suna? Nammineq tappiikkusunneruvoq! Suna? Aa! Qinngarnarpallaaleqaaq Tusilartuulluni. Ukua piilaakkit! Tusaasinnaanngilakkit! Siutequteqarama! Siutequtiti piilaakkit! Utaqqilaarit, paasisinnaannginnakkit. Qanoruna oqarpit? Aa, naamik sussa. Nå, kisianni oqarsinnaavunga qinngarnaqaaq Tusilarluni. Inuit oqaluttut tusaasinnaanagit. Aap, ilumoorputit. Nå, misilinniarlara tappiitsuullunga. Utaqqilaarit, Gitte. Okay. Ilumoortumik takusaqarsinnaassanngilatit, Carsten. Aap. Qilerluarpiuk? Qililaaginnariarlugu. Takusaqarsinnaanngivippit? Aap, takusaqarsinnaanngivippunga. Okay, torrak, taava qaariarit, Carsten. Arriitsunnguamik, taava ikiussavakkit. Qaagit. Ugguuna. Qaaniarit. Aap. Oo, tummarfissianigalugu. Aha! Aa! Naa! Taa! Naa! Naa! Gitte! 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 Sumiippit? Takusaqarsinnaanngivippunga. Qaariarit kammalaat. Arriitsumik. Qaagit, ila, qaariarit. Gitte, arriitsumik. Ugguuna. Aa, Carsten. Qaagit, Carsten. Siumuinnaq. Aap. Siumuinnaq. Aap. Siumuinnaq. Sumiippugut? Uffarfimmiippugut. Hej, Puski. Hallo, ikinngutinnguit. Hej. Puski maaniippa? Hallo, Puski. Qanoq iit? Naamik, maaniippunga, Carsten. Maani? Tununni? Tunullutit? Wow! Kusanangaarami qalipagaq. Illit una qalipakkat, Puski? Suu, qalipagara. Qalipaatipajuit ila? Torrak. Immaqa qanoq isikkoqarpa? Tassa neriusaanik qalipaateqarpoq. Naasorpassuit qalipaaterpassuaqarlunilu. Qalipaatit qanittut? Imaattoq. Sungaartoq. Taavalu una qalipaat nuannarinerpaasaraq. Kisiannimi qalipaat suna? Ja, tassami, qanormaa. Aappaloruittumik assingusoq. Naa, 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 tungusarpalaartoq. Qinngarnarpallaaqaaq tappiilluni. Uanga tassa. Tassa. Ai. Naasupajuit, qalipaatipajuillu. Qujanaqaaq una qalipaatinik takusaqarsinnaagatta ila. Qinngarnaqaaq tappiitsuullunga. Kisiannilunngiliuk, aamma tusilarluni qinngarnaqaaq. Uanga ilimagivara tamarmik assigiimmik qinngarnartigisut. Gitte. Suna? Isumaqataavunga. Ima, naggasiiniartaa. Aap, isuma torrak. Eqqarsaatigilerlugu erinarsorsinnaanani. Uu, ajornerpaassaaq. Ja, uanga erinarsorsinnaavunga. Erinarsullaqqittorujussuuvunga. Kisianni ataasiinnarmik taleqarpunga. Kisianni erinarsorsinnaavoq. Uffa oqara pilutaannaasoq. Suna ajornerua takusinnaanani tusaanani. Ja, qanoq isumaqarpit, Gitte? Isumaqarpunga tusilarluni iluarnerusoq. Ukusiutit. Gitte, ilumoorpit? Aap. Erinarsorsinnaanngilatit. Naamik. Nuannaraluaraangavit. Isumaqarpunga tusilarluni assigiinneq. Siutinik. Minitalli. Aamma qinngarnartoq takusaqarsinnaanani. Ilumoorputit, Carsten. Nå. Kinamigooq nillianerpaasinnaasoq. Piareerpisi? En, to, tre. Ajunnginniarisi! Maali, illit suna toqqassaagaluarpiuk? Tappiitsuullutit imaluunniit tusilartuullutit? Immaqa tappiitsoq. Ha? Aa. Sooruna tappiitsoq? Tusaasaqarusukkama erinarsortut. Sumiittuutit tusaasinnaavakkit. Kisianni tusilaruma. Qanoq inuit oqalunnersut tusaasinnaagit? Oqaluunneqaruma tusaasaqarnanga. Uanga toqqaassasuuguma immaqa tusilartuullunga. Sooruna? Immaqa isigisaqarneq nuannarinerugami. Taava soorlu aamma, qanormaa, imaattoq. Oqaloqateqarsinnaavunga soorlu imaattoq atorlugu. Qanoq ittarpa aamma? Aap. Ussersorluni. Ussersorluni, suu. Ila, ilumoorputit. Suu. Aamma soorlu nunarsuarmi angalasinnaapput suna tamaat takullugu. Taava soorlu assigiinngitsut soorlu. Aamma fjernsynersinnaapput, fjernsynimi aamma taamaattoqartoq. Kisianni soorunalimi immaqa maqaasissagaluarpara tusaasaqarlunga. Ila. Kisianni immaqa tusilartuaannarnikuugaanni qanoq maqaasineqarsinnaava eqqaamanagu. Uffami ila. Nalullu. Kisianni aamma ilai. Ila tusilartunngoriataartarput tusaasaqartarnikuullutik. Kisianni eqqumiikkunaq tappiilluni. Kisianni sungiuttarpaat ila soorlu tusaasaat. Ila. Pitsaasorujussuanngortarpoq. Maali sumiippit? Maali. Ila. Aana, Maali tusaavakkit. Ila sinnattortarnerlutik. Ilumut. Tappiittut. Ilumut. Inunngoreertoqartarpoq taava aamma tappiilluni. Ila. Taava. Ila qanoq Sinnattorluni tappiilluni. Immaqa isiginnaartartut meeqqat ilaat eqqarsarput massakkut uangatooruna suna tappiittuullunga uanga tusilartuullunga. Kisianni tassa ullumikkut angumerisinnaasavut. Ja. Meeqqat takoqqissuugut. Bye. Bye.